Sakutana madolo Inkosulo pengula ya sinyamalala Wasevusinisu ya sinyamalala Wasevusinisu ya sinyamalala Tari tumele masimpeni mahlabezu Uyamemezwa kandaba umemeza ngathi uyalila uthi oluchithekile luchithwe ingqole njalo kamalandela fumani lonke sizohlanga isigcagcele soke inkosi yohlanga incwadi yabhala nguJoshua Mqabungu belo RG Mugabe salumbani lanke South yo inkodu 1987 sebekhotiwe imisebenzi yemkhonto abayichiya phezulu entabeni zamambo yaqhazuka inqa yombhoqozo webizwa zabathu mambo eyaphetha ungwalo kwamachobana isinguphuphe lamuhla sibanjwe inkanto ezengqole ndala indidane iyabadida abaningi lani mandebele didekile abanye bathi ngulo abanye bathi ngitshisa ngumambo abanye bayikhombe emandungweni abanye bathi ngisimuntulelaye kodwa ayingumambo usukhulumile umlomo ongathethi imanga injelele selikhulumile litsheni isibuyile impendulo elitsheni bantwana kuthiwa khululekani iyesi inkosi leyobusa ngothando ilinikele emnothweni leyo nkosi ngekahlalukana leyo nkosi yakamachobana uqhilikhoju umasinda nobelele lesigcila ngahloko kuzonda intaba bayede ndaba ezintsha uteka kamkhonto kanganani lemkhontweni wenela ihlehla limeva limaqothwane elivimbe emasibukweni isidulamithi kusala izimpunzi ngoba zosibikelana konjani emnyama kalo magaga ebuwaba busemakhwapheni ephula amanzi ngamaphiko ithi kwakha kwayo yakhele izibene ezimnyama bathi hayi kwakha kwayo isondo lengwe elibandama emlanjeni esanjengobandama kwamayisela umsatho omnyama kahlalukwana oshaya isikwabu ushayela amadoda inkosi le kamavimbela wengwe wavimbela undawana wavimbela ukhali jabani lani mandebele icacele soke mahlabezulu ithole ngibulelani simaganga ezamalanga magethe zalikova impwane eziluhlaza walongolo kwamachobana bayede wena wendlovu ofusukho kwakho owala kudla inkubela ngamanxeba ubande balutshiya uzulu balutshiya usulu luguga nje baza bantu izimvoko lemganswana uchobachobana ingangoyisumachobana unkomo zilendumo zilenhlokomo sibiza ukukhatshana uyisibhembulula singangesindimi zibalimi ekade bezibhembulula ibele libungqongqo logabane eliphangela debha lashiya amadoda engakadebhi unangu bambona emagumeni awonina bamkhudza enkoloni bayede ndaba ezintsha bayede Umhlaba uyaphenduka kwakubusa umali